Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiqil masduqil amin, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi min ba'dihi ila yaumiddin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bil akhas yang kita muliakan bersama, Fadilatal Muwaqqar Al-Mukarram Kiai Haji Muhib Sahibil Buraq Mahalli sè sanget abdhina amoljâ'aghi. Ta' katinggalan dâ' sadhâjâna sè molja Fadilatal Muhtaram Kiai Haji Hafiz Ainul Ghur sè berhalangan hadir è sa'at malem mangkèn, malar mandhâr ponapa sè èpangghi samangkèn ghi' kasongkanan pottrana, ngèrèng ka niyat so'on dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr èparènga kasembuhan sè samporna, ceppet kalowar dâri masalah, èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kasehatanèpon, terros berlanjut dan kaulâ bân panjhennengngan kèngèng barokahna. Amin. Allahumma. Jhughân dâ' sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, nyo'on sapora manabi ta' kongèng èsebbhut asmana, sè sadhâjâna abdhina sanget amoljâ'aghi, sadhâjâ jajaran kepengurusan Malja sè berkenan melaksanakan acara khatmi Burdatil Madih è sa'at malem mangkèn, sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ta' katinggalan dâ' sadhâjâ jajaran takmir masjid setempat, beserta sadhâjâ para tokoh bân pemuka masyarakat, para tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at sè sanget abdhina amoljâ'aghi. Ta' ghâ'-pegghâ' pojhiyân bân sokkor salalu kaator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nè'mat sè ampon dianugerahkan dâ' kita bersama, utamaèpon nè'mat kasehatan bân kasempadhân, dan kaulâ bân panjhennengngan bisa akompol è papangghiyân bân palèngghiyân ka'dinto tempat. Maka ngèrèng kaangghuy sampornana papangghiyân, nyempattaghi ngatorraghi pojhiyân, salawat bân taslim, malar mandhâr salalu tercurah limpahkan dâ' kaharibaan junjungan kita bersama Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para umat serta pengikut sampè' arè kiamat. Pangarep malar mandhâr sadhâjâ bârnana ibadah bân kabhâghusân sè ampon kompak kita laksanakan bersama è sa'at malem mangkèn, dhâddhi amal ibadah sè abhâkta jhâlân-jhâlân kajembhârân, jhâlân-jhâlân kasalameddhân dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, molaè odi' neng dhunnya kantos pagghi' neng akhèrat, dhân kaulâ bân panjhennengngan sanga' potowan èako sebagai ommat Kanjeng Nabi Muhammad, noro' golongan pertama dâ' kalabângnga sowarghâ. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sabellun dhân kaulâ mator ponapa latar belakang papangghiyân è sa'at malem mangkèn, dhân kaulâ mèreng rasan bahwa kelompok sè melaksanakan gelaran acara è sa'at malem mangkèn ka'dinto kelompok dhât-ngodâdhân sè èpimpin sareng Kè Muhib Sahibil Buraq sareng Kè Hafiz Ainul Ghur, ghâdhuwân rutinitas bân minggu. Namong sabellunna, para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè partama ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan asokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata kaulâ bi' sampèyan ghi' èparèngè lanjhâng omor sehat, kaulâ bân panjhennengngan maso' dâ' bulân sè moljâ, èngghi ka'dinto bulân Sya'ban, malar mandhâr sadhâjâ dâpa'a dâ' bulân Ramadhan. Amin, Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Sayyidina Anas ibn Malik ariwayataghi sèttong hadis, akhlak baginda manabi ampon dâpa' dâ' bulân-bulân samangkèn. Dhâbuna Sayyidina Anas, "كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل رجب قال: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان." Kanjeng Nabi ka'dinto manabi ampon maso' bulân Rejjeb, maka salalu mabânnya' du'a, "اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان." Ya Allah, nyo'on barokah, nyo'on tambâna ibadah bân kabhâghusân è bulân Rejjeb bân è bulân Sya'ban, bân palanjhângaghin omor, padâpa'aghin dâ' bulân Ramadhan. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin mangkana, dhân kaulâ bân panjhennengngan, alhamdulillah, ampon alèbâdhin bulân Rejjeb. Kanjeng Nabi nyebbhut tello' bulân ka'dinto è dâlem sèttong du'a, Rejjeb rebbhâ pasa, Rejjeb, Sya'ban, Ramadhan. Aponapa mè' sanèka para tarètan? Sabâb sè tello' kènto ahubungan. Sè tello' ka'dinto ahubungan. Rejjeb mon bhâghus, insyaallah bhâghus Sya'ban. Mon bhâghus Sya'ban, insyaallah bhâghus è bulân Ramadhan. Ramadhan kèngè'è, pasa'an ka'dinto kunci kaulâ bi' sampèyan salama sataon. Bahkan Ibnu Rajab Al-Hambali adhâbuwâghi, tandhâ rajâ kaulâ bi' sampèyan èkasokanè napa èkabâji'in bi' Allah, anèka bânnya'. Namong sè palèng rajâ tandhâna orèng èkalèbârin Allah, tandhâna orèng kabâji'in Allah, tèngghu mangkèn è pasa'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Alako napa è pasa'an? Dâ' remma akhlakka è pasa'an? Maka pasèra saos, akoca'an ta' akoca'an, towa otabâ ngodâ, mon è pasa'an ambu en-maènan, ambu sè ama'siyat, bahkan nèngkataghin ibadah, nèngkataghin wirid, dzikir, ambu bânta-bânta jhubâ', anèka rajâ pangarep orèng sè èkalèbârin bân ghâdhuwân pangkat tèngghi mongghu ajunanèpon Allah, malar mandhâr teppa'a dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Tapè sabhâligghâ, akoca'an ta' akoca'an, asorbanan ta' asorbanan, towa, ngodâ, lakè', binè', justru manabi neng pasa'an ta' apasa, ta' abhâjâng, nambâi ma'siyat, justru kadhâng en-maènan, mettè' musik, nambâi kalakowan tadâ' manfaatta, wallahi, pakabâtèr orèng ka'dinto teppa' orèng sè ètondhung sareng Allah, mon teppa' dâ' orèng sè ètondhung bi' Pangèran, napa polè èpamèskèn, napa polè èpasossa, makè èpasoghi èpasennengnga, resiko soghina ka'dinto solagghân dâri Allah. Resiko sennengnga ka'dinto solagghân dâri Allah, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salamedhâ. Amin. Allahumma. Mangkana Kanjeng Nabi matoro' bulân Ramadhan dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan, Pak. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "إذا صلح رمضان صلحت السنة كلها، وإذا فسد رمضان فسدت السنة كلها." Mon bhâghus bulân pasa, Allah ajamin bhâghus salama sataon. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâu-jhâu man ka'-kamman, Pak. Sala sèttong carana, terro jembhâr, terro andi' ana' poto bhâghus, terro andi' rejekkè halal sè bânnya', terro sukses salako kaulâ bi' sampèyan, terro salamet dhunnya akhèrat, pasa'an pabhendher. Pasa'an akhlak bân ibadah, dhân kaulâ bân panjhennengngan patennyeng dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabulân saos. Matoro'a sabulân saos. Ngèrèng para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin mangkana, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, ponapa ta' tobuk kaulâ bi' sapan sataon sik-mosikan. Ngèrèng. Sabulân. Sabulân pasa ka'dinto angghân bulân Ramadhan. Ambu en-maènan, napa polè ma'siyat, apasa bân samacem. Ghellâ' non saporana para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Aponapa Ramadhan mè' moljâ'aghin enga' ka'dinto? Sabâb Ramadhan ka'dinto bulân obralan. Para' nèka korang sabulân, malar mandhâr padâ sehat, lanjhâng omor, dâpa' dâ' bulân pasa salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma. Obralan sowarghâ dâri Allah. Kor neng-enneng dhâr-bhendhâr, ambu ama'siyat, jhâ' alako èn-maèn sè tadâ' parlona salama bulân Ramadan. Setiap malem Allah ngecap sowarghâ dâ' orèng sajuta manossa. Allahumma sholli ala Muhammad. Inna lillahi fi kulli lailatin min layali Ramadan alfu alfi atiq min utaqa'in nar. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, bân malem ka'dinto bânnya' orèng Islam è bulân pasa ghi' ta' matè bi' malaèkat è attas langngè' la èkerasan, wa' calon maso' sowarghâ, wa' calon maso' sowarghâ, arowa calon sè bhâkal salamet pagghi' neng kèyamat. Pasèra ka'dinto? Tantona sè apasa, sè atarabè, sè ambu ma'siyat, sè ambu abhânta dhân-bâdhân, sè ambu ngalakonè tadâ' parlona salama bulân Ramadan, sakalèyan aghi' malar mandhâr teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Malem tellasan 30 juta. 30 juta orèng èbebasaghi dâri apoy naraka, èjhâmin sowarghâ sareng Allah. Berarti sabulân 60 juta, Pak. 60 juta manossa ghi' ta' matè, la ècap sowarghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba, mon ta' ollè sowarghâ è bulân Ramadan, ollè sowarghâ è bulân napa polè? Allah ngobra. Sabulân sowarghâ èbukka', sabulân naraka ètotop, sabulân sètan èkalèntong. Adâ' sètan nyoba manossa, noro' sabâgiyân pendapat ulama, sabulân pasa kènto adâ' sètan nyoba manossa. Manabi bâdâ sè dhâbu, "Ca'èpon tadâ' sètan è bulân pasa, mè' ghiyâ bânnya' orèng sè mabuk, bânnya' orèng sè ngaddhu ajâm, bânnya' sè ta' apasa, bânnya' sè ta' abhâjâng è bulân Ramadan, bahkan agoncèng rèng binè' è bung-embung, mè' ghi' bânnya'." Noro' sabâgiyân pendapat ulama, kènto bânnè cobâna sètan, Pak. Kèng orèngnga padâ bi' sè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon terro nèngghu sètan manossa, tèngghu pasa'an bhâkal dâteng. Sè ako'-roko'an è adâ'na pasar napa ta' yang-ghiyang, ta' dhâr-keddhâr, ta' dus-todus, anèka sètan. Sè ta' abhâjâng, sè mabuk, sè amaèn, sè sik-musikan, bân malem bulân Ramadan sè ta' ngormat dâ' bulân pasa, anèka sètan, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salamedhâ. Amin. Allahumma. Obralan sowarghâ dâri Allah. Du'uman. Èkaandi' orèng sè apasa, èkaandi' orèng sè aibâdâ, awirid, adzikir, hatam. Maka lanjutaghin majlis ka'dinto. Para tarètan sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghin majlis remaja panangguwân ka'dinto. Kadhi ponapa è dâlem bulân Ramadan, kènto lebbi kowat bân lebbi eksis, lebbi semangat è dâlem alaksana'aghin kabhâghusân-kabhâghusân terkait sareng ibâdâ pasa. Ghellâ' Allah adu'um sowarghâ conto. Mon kaulâ samangkèn adu'um pèssè ka panjhennengngan. Torè para hadirin jâgâ kaulâ adu'um pèssè satosan, 100 èbuwân. Adu'um, adu'um obâng, kaulâ samangkèn du'uman obâng. Jhâ' jâgâ, Bu', kèng conto nèka ta' andi' pèssè kaulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapang adu'um pèssè dân kaulâ ka panjhennengngan, pa bâdâ nyampè. Mon pèssèna Kèyaè Imam apa polè kèng 100. Mangkè sajuta engko' ta' endâ', pegghel napa ta' pegghel? Tapang adu'um ètolak. Allah adu'um sowarghâ. Orèng sè ama'siyat è bulân Ramadan, bhunten Pangèran kaulâ ta' endâ' ka sowarghâna panjhennengngan. Allahumma sholli ala Muhammad. Èkapegghel sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon enga' malem mangkèn ta' adu'um kaulâ, Bu'. Pakellar sè ngoca', "Ko' ta' endâ' ka pèssèna Kèyaè Imam," kaulâ bisa nyampè', sèra sè aberri'â ka sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkèn dhâbuna Kè Burok, Kè Yoyo, ghi' bhuru nelpon dâ' dân kaulâ, bâdâ malaèkat khusus. Bân arè bân malem èpatoron dâ' sareng Allah onto' lok-ologhân manossa ka'dinto. Ta' èpangèdhing kaulâ bi' sampèyan, ongghi mon ngèdhing bhâghus kabbhi laghi, Pak. Èpakowat bi' malaèkat, "Ya baghiyal khairi aqbil, ya baghiyasy syarri aqsir." Eh, orèng sè terro kabhâghusân, terro sowarghâ, terro pangkat tèngghi, terro pangkat molja, terro jembhâr dhunnya akhèrat, aqbil, satèya bâktona bulân Ramadan. "Ya baghiyasy syarri aqsir," orèng sè semangat dâ' kajhubâ'ân, korangè, korangè, karna kajhubâ'ân è bulân Ramadan lebbi rajâ bhâlâng, lebbi rajâ dhusana ètèmbhâng è lowar bulân Ramadan. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Pon, Allah lambâ', Bu. Lèbât kabhâr Kanjeng Nabbhi èkabâlâ kabhâr ka'dinto. Bân arè bân malem, malaèkat apangomoman dâ' ka orèng mukmin, dâ' ka manossa è dhunnya sabbhân bulân Ramadan. Tamaso' polè lambâng Pangèran, kaulâ bi' sampèyan èkabhârraghi bi' Kanjeng Nabbhi, bi' para ulama, bi' para sahabat, sè terro ghâmpang bhâghus è bulân Ramadan, pakon ajhâr bhâghus è bulân, sè terro ghâmpang bhâghus è bulân Sya'ban, pakon ajhâr bhâghus è bulân Rejjeb. Mangkana Kanjeng Nabbhi adhâbu neng hadis laèn, "Rajabu syahrullah, wa Sya'ban syahri, wa Ramadhanu syahru ummati." Rejjeb bulânna Pangèran. Padahal sadhâjâ bulân ghâdhuwânna Allah. Tapè aponapa bi' Kanjeng Nabbhi mè' coma bulân Rejjeb sè èakowaghi bulânna Pangèran? Karna Allah bânnya' aparèng tobhât, aparèng saporaan dhusa dâ' orèng-orèng sè ibadah è bulân Rejjeb ri'-bâri'eng, malar mandhâr teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon, mangkana bulân Rejjeb bâri' pakon pabânnya' istighfar, kan? Orèng sè maca istighfar 70 bân arè bulân Rejjeb, èjhâuwi apoy paghi' neng kèyamat bân naraka. Kèyamat nèka paghi' banjir tsunami, Bu. Èntar onèng kèyamat, dhâbuna Imam Yusuf ibn Ismail An-Nabhani, èparèksanè bi' santrèna kèyaè, dâ' remma kèyamat paghi'? Banjir, banjir tsunami nèka kèyamat. Ghunong, napa polè kaabhungka'an, adâ' sè paddhâng. Tapè bânnè bi' aèng, banjir bi' apoy. Anèka kèyamat, lèkè, jhâlân, embong, tabun, sabâ, pasar, kabbhi apoy. Manossa jâgâ paghi' dâri kobhurra masing-masing, èbâng-tabâng bi' apoy. Petteng dâ' adâ'na lakar, namong san pakon berangkat dâ' mahsyar, apoy sadhunnya ka'dinto. Bâng-nabâng dâ' ka rèng-orèng lebbi tandhes ètèmbhâng bi' nabâng bensin. Bâdâ sè rebbhâng mowa, bâdâ sè rebbhâng tana, bâdâ sè rebbhâng pokang, bâdâ sè akancot apoy, bâdâ sè akaos apoy, bâdâ sè acalana apoy. Ta' èpamatè bi' Allah, arangka' aghârsot kabbhi ajhâlân, tèdung bi' apoy, ngakan bi' apoy, ambu bi' apoy, menuju padang mahsyar. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Namong bâdâ pan-bârâmpan manossa kènto, san jâgâ è kobhurân, apoy nyorot 500 taon parjhâlânan. Pasèra nèka, Pa'? Sala sèttongnga orèng sè mabânnya' istighfar è bulân Rejjeb. Malar mandhâr dâpa'a polè taon polè. Amin. Allahumma. Istighfar 70 bisa majhâu mamatè apoy paghi' neng arè kèyamat. Pon. Anèka Rejjeb. Sya'ban èajhârin sareng Kanjeng Nabbhi untuk kesuksesan bulân Ramadan. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Wa Sya'banu syahri." Sya'ban tang bulân. Apa-napa? Bulân Sya'ban. Mè' èako bulân Kanjeng Nabbhi. Padahal Isra Mi'raj bulân, Kanjeng Nabbhi lahir bulân, Kanjeng Nabbhi pinda dâri Mekkah dâ' Madinah bulân Molod. Kanjeng Nabbhi sèdhâ bulân, tapè Sya'ban sè èako bi' Kanjeng Nabbhi, "Wa Sya'ban syahri." Sya'ban tang bulân. Dhâbuna para ulama, sabâb neng bulân Sya'ban toron parènta maos salawat dâ' baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allahumma shalli ala Muhammad. Allah aparèng salawat, malaèkat maos salawat dâ' Kanjeng Nabbhi. Maka ayo dhibi' kabbhi orèng Islam, orèng mukmin, maca shalawat bân salam dâ' Kanjeng Nabbhi, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan ollèya barokana shalawat, syafa'atta Kanjeng Nabbhi pagghi'. Amin, Allahumma. Mangkana pabânnya' maos shalawat ghellâ' sareng Kè Burok, Kè Yoyo èpessen kaulâ bi' sampèyan sallallahu ala Muhammad sè. Tèka sakejjhâ'. Nah, polè rèng nagghuwân sè maca sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, la marè. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sallallahu ala Muhammad. Al-Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani adhâbuwâghi neng sèttong kètab, kalabân sanad dâ' baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qala hadhihi shalah," pasèra orèng sè maca shalawat rèya, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, sallallahu ala Muhammad, faqad fataha ala nafsihi sab'ina baban min abwabir rahmah. Orèng ghellâ' la ampon mokka' 70 labâng dâri pan-bârâmpan labâng rahmat Allah. Ollè 70 rahmat sakalèyan nèka. Sallallahu ala Muhammad. Mon ètarèma sareng Allah, èparèngè barokah shalawat sareng Allah, orèng ka'dinto andi' jurusan rahmat 70 bighi. Jhâ' sampè' 70, kor andi' sèttong, lancar pagghi' maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Wa alqallahu mahabbatahu ala qulubil mu'minin. Pasèra orèng sè ahli shalawat ka'dinto, sallallahu ala Muhammad, èpadhâddhi manossa sè èkalèburi bi' orèng bânnya'. Lepas orèng lebur kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa lam yubghidhu illa man kana fi qalbihi nifaq. Bân ta' kèra pegghel dâ' orèng sè ahli shalawat sallallahu ala Muhammad, kacobâli orèng munafik, Islam lowarra malolo, dâlemma pagghi' èpabârâs sareng orèng kafir sareng Allah, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin, Allahumma. Anèka mon èmaos sampè' 1000, Pak. Kanjeng Nabbhi adhâbu, èpongkowwa bi' Kanjeng Nabbhi, "Man shalla alayya fi kulli yaumin alfa marrah, lam yamut hatta yara maq'adahu minal jannah." Sapa orèng sè istiqomah maca shalawat dâ' sèngko' 1000 kalè bân arè, ta' kèra matè orèng jârèya, kacobâli amèmpè tempaddhâ sè èsiyappaghi sareng Allah neng sowarghâ, otabâ èkamèmpè bi' orèng laèn. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan tamaso' orèng istiqomah maos shalawat. Amin, Allahumma. Karna matoro'a shalawat ghellâ' lebbi-lebbi sè èparèng sareng Kè Yoyo nèka. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bâkto malem lebbi bhâghus. Imam Yusuf ibn Ismail An-Nabhani adhâbuwâghi, shalawat ka'dinto nisbâdhâ dâ' Nabbhi Khidir alaihissalam. Bânnya' ulama adhâbuwâghi, Nabbhi Khidir maos shalawat ka'dinto. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, anèka bulân Sya'ban. Tugas kaulâ bi' sampèyan pabânnya' maca shalawat. Kabhendherrân majlis remaja ka'dinto, ghâdhuwân majlis ta'lim, majlis shalawat, majlis burdah, majlis-majlis èlmo bân pelajaran bân samacemma, malar mandhâr dhâddhiyâ barokah dâ' masyarakat Panagguwan, umumma dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Oh, nèka sè partama. Matoro'a bulân Sya'ban, parsiyapan malè bulân Ramadan, èpèlè sareng Allah dhâddhi orèng-orèng istimewa, sabellum sèdhâ andi' jaminan sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Pon. Sè nomor duwâ', terkait papangghiyân è malem mangkèn. Dhân kaulâ coma nyèngghungnga manossa kènto omorra èdu'um pan-bârâmpan du'uman sareng para ulama. Bâdâ omor kènè', bâdâ omor ngodâ, bâdâ omor dibâsa, bâdâ omor seppo. Anèka rèngkessa empa'. Bâdâ omor ghi' kènè', na'-kana' kènè' ghi' ta' bâli'. Ka'dinto ma'siyat ta' alako, ibâdâ jhughân ècatet bi' Allah. Nèka lambâng Pangèran. Na'-kana' kènè' sè ta' bâli', mon alako bhâghus èghânjhâr, mon alako ma'siyat ta' ètolès dhusana. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana makè na'-kana' ghi' ta' bâli' èsonnat, èajhâk bi' rèng seppona ka masjid, tèngkang bâdâ ghânjhârân. Sè èsap neng masjid makè ghi' ta' wajib abhâjâng, bâdâ ghânjhârân dâ' na'-kana' ka'dinto, jhughân dâ' rèng seppona. Pon. Bâdâ omor ngodâ. Bilâ omor ngodâ kènto dâri bâli' sampè' omor 40. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâri omor 9, 10 sampè' omor 40. Nèka sabâb teppa' wat-kowadhâ bhâdhân, teppa' teng-ghântengnga, Bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan omor bâlik sampè' omor 40. Pon, 40 dâ' 60, anèka omor dewasa. Teppa' teng-matengnga manossa pèkkèra 40 sampè' 60. Mangkana para ambiya, para utusan bânnya' èangka' dhâddhi nabbhi omor 40 taon. Pon, sampon dâpa' dâ' 60 ka'dinto, omor seppo pon. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi èdhâbuwâghi mu'tarakul manaya. Orèng sè omor 60 ka'dinto èpè'-colpè' patè, Pa'. Mon na'-kana' ngodâ ghi' ghighi, can rèng kampong jhâu dâri patè. Tapakpak jhâu dâri patè. Mon omor 60 ka attas, sadhâjâ ka'dinto ajurus ka patè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana omor 60 ka'dinto mon ghi' ta' abhâjâng, omor 60 ghi' ta' apasa, omor 60 ghi' ta' ibadah, bân lagghu bâdâ sè nyandhâ', Bu. Sèra sè nyandhâ'? Bânnè Jokowi. Allahumma sholli ala Muhammad. Iblis. Iblis dâ' orèng sè omor 60 ghi' mabuk, ghi' ta' abhâjâng, ghi' ngaddhu ajâm bân samacem. Iblis bân lagghu para, Bu, entar dâ' orèng sè ghi' ta' jâgâ tèdung sè omor 60 ka'dinto. Èosap mowana bi' Iblis, "Lan yufliha hadzal wajhu abadan." Mowa rèya calon tang kanca paghi' neng naraka. Naudzubillah, malar mandhâr padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mangkana para rabu palèng penting odi' kaulâ bi' sampèyan ka'dinto omor è bâbâna 40. Oh, mon ka attas 40, ghi' ta' anapa, insaf, bhâghus omor 40 ka attas. Tèmbhâng ta' bhâghus sakalè. Kèng la tellat, omor 40 bhâru abhâjâng, tellat. Omor 50 bhâru pernah ka masjid, tellat. Omor 60 bhâru bhâjheng ka pangajiân, tellat. Allah andi' malaèkat è langngè' kapèng empa' ka'dinto. Lok-ologhân dâ' manossa tello' nèka bân arè bân malem. Kèng ta' èkèdhing, mon èkèdhing la ghi' sadar kabbhi. Insaf kabbhi, bhâghus kabbhi, tapè kabhârrâ lèbât Kanjeng Nabbhi. Pakon padâpa' dâ' manossa, pasèra bi' malaèkat nèka sè èolok, orèng omor 40, orèng omor 50, orèng omor 60. Èpakowa bi' malaèkat è langngè' kapèng empa' nèka, "Ya abna'al arba'in, zar'un dana hasaduh." Eh, rèng-orèng manossa è bâbâ bhumè, è bhumè è bâbâ sè omor 40, kakè jhâ' sakènga padi la para' èanyè. Ya. 40, mangkana dhâbuna kedokteran, mon omor 40 kènto jhâ' dhâ'âr kabbhi. Omor 40 nèka dhâ'ârân, mon dhâ'âr kabbhi bânnya' dhâddhi panyakèt. Lega nyegghâ omor 40 ka attas. Nèka sè èolok bi' malaèkat neng tingkat kapèng empa'. Sè nomer duwâ' pasèra orèng omor 50. Èolok bi' malaèkat, "Ya abna'al khamsin, madza qaddamtum wa madza akhartum?" Eh, rèng-orèng sè omor 50, apa bhâi èkalako neng dhunnya? 50 taon, pon. Onèng 50 taon panjhennengngan? Napa? Saparona 100 taon. Abit bâdâ è dhunnya 50 taon. Sè omor 50. Saparona 100 taon odi' neng dhunnya. Bârâmpa masjid sè èsombhâng, bârâmpa pangajiân sè èentarè, bârâmpa ibadah sè èlakonè, bârâmpa ma'siyat sè ambu. 50 taon odi' neng dhunnya. Sè terakhir omor 60, èpakowa sareng malaèkat, "Ya abna'as sittin la uzra lakum." Eh, rèng-orèng sè omor 60, kakè mon ghi' ta' aibâdâ, la onjhâng sè asapora dâ' Allah paghi', pagghun bi' Allah ètolak tamatta. 60 ghi' ta' abhâjâng, 60 taon ghi' ta' apasa, omor 60 ghi' ta' ibâdâ, ka'dinto marèngès, naudzubillah, tako' dhâddhi orèng sè ètondhung bi' Allah, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Mangkana kaulâ matoro' adât ngodâdhân dâ' po-seppo neng panagguwân, sènga' ladhinè. Ladhinè pamoda-pamoda kènto jhârâng è pong-kampong. Dât ngodâdhân sè ta' asakola, dât ngodâdhân sè ta' mondhuk, dât ngodâdhân sè nganggur, dât ngodâdhân sè tadâ' lakona, bisa dhâddhi kalompo' enga' mangkèn ka'dinto, èpimpin sareng Kè Yoyo, Kè Burot. polè jhughân èpimpin sareng Kè Hafiz, bân sadhâjâ para tokoh pamoka masarakat è ka'dinto, andi' kajiyân bân bulân, bahkan bisa jadi bân minggu, anèka barokah bân kajembhârân sè bhâkal èkaollèya sareng masarakat ka'dinto tempat, bân ghânjhârân tèngghi pangkat paghi' neng ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Mangkana mator na'-kana' dhât-ngodâdhân sè ghi' ta' omor 40, andi' majlis burdah, andi' majlis èlmo, andi' majlis shalawat, andi' ta'mir, marammè masjid bân samacemma. Sènga', nèka kodhu dhukung para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Orèng seppo 40 ka attas abhâjâng biyasa. Orèng seppo 40 ka attas apasa biyasa. Orèng seppo lebur pangajiyân, maca Qur'an, awirid, adzikkèr, 40 ka attas biyasa. Tapè omor 11, 12, 21, è bâbâna 40, ahli shalawat, ahli majlis dâ' ka ulama, aghâbung dâ' para ustad, marammè jemaah è masjid, marammè majlis-majlis ibadah bân samacemma, anèka baru luar biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon po-seppo ka pangajiyân, kabbhi odhâng asongo. Tapè sè parlo èghâtton, bellâsân taon kancana mabu' ta' mabu'. Lèkoran taon na'-kana' ngodâ, lakè' binè'. Kancana ta' apasa, pagghun apasa. Kancana ta' entar ka pangajiyân, pagghun andi' pangajiyân. Kancana ta' entar dâ' majlis burdah, andi' majlis burdah. Anèka luar biasa. Sampè' Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Innallaha azza wa jalla la ya'jab min syabbin laisa lahu shabwah." Allah ghetton dâ' na'-kana' ngodâ sè istiqomah è dâlem aghâma, nyemma' dâ' para habaib, nyemma' dâ' para ulama, nyemma' dâ' majlis ta'lim, nyemma' dâ' ka perjuangan-perjuangan aghâma Islam, malar mandhâr teppa'a dâ' potra-potrè, na'-kana' dhân kaulâ bân panjhennengngan, otamaèpon sadhâjâ remaja neng dhisa Panagguwan. Amin, Allahumma. Èngghi, Bu, dâri penting omor ngodâ ka'dinto ètanya'aghi dhu kalè paghi', kan? Neng kiamat ka'dinto paghi' kaulâ bi' sampèyan bhâkal èpanggila tong-sèttong bi' Allah. Adâ' sè bisa ngater. Kabbhi panggil, lakè', binè', towa, ngodâ, soghi, sè mèskèn, èpanggil kabbhi, ètuntut bi' Allah, ètanya'aghi empa' parkara. Ètanya'aghi dâlem napa? È dâlem omor. Napa sè èkalakonè salama omor? È dâlem dhunnyana, ollè ka'imma bân èghâbây pa-ponapa? Napa halal, napa bhunten? Èghâbây ibadah, napa bhunten? Dhunnyana. Bân dâri èlmona, èamallaghi napa bhunten? Sè onèng syahadat, sè onèng sholat, sè onèng wudu, sè onèng dzikkèr, sè onèng wirid, sè onèng kènto bhâghus, kènto ma'siyat, èlakonè napa bhunten? Ètoro' napa bhunten? Nèka tello', omor, dhunnya, èlmo. Ètanya'aghi polè, "Wa an syababi," bân teppa' omor ngodâna ètanya'aghi polè bi' Allah. Alako napa teppa' dhât-ngodâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Padahal omor marè ètanya'aghi, tanya'aghi polè. Molaè bâlik sampè' omor 40, alako napa kaulâ bi' sampèyan salama odi' neng dhunnya? Mangkana ngèrèng, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kaulâ matoro'a pamoda-pamoda ka'dinto. Allah, Kanjeng Nabbhi, para ulama, para auliya ngambâ' dhât-ngodâdhân ka'dinto. Mon sè seppo ètangghâ', Pak, bi' ulama ètangghâ'. Tapè sè lebbi èarep sanyatana dhât-ngodâdhân ka'dinto. Dâri lambâ' Islam ka'dinto ta' toman maju kecuali kalabân pamoda. Abu Bakar, bânnè pas obân, pon. Sayyidina Umar, sahabat Kanjeng Nabbhi, sè abhilâ Kanjeng Nabbhi, bânnè pas seppo, Pak. Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, napa polè? Sayyidina Ali sè ajuwâghin Kanjeng Nabbhi lambâ'. Kanjeng Nabbhi teppa' ngèller bi' orèng kafir. Kanjeng Nabbhi kalowar, sèra sè ngèntèk ka tèdungnga Kanjeng Nabbhi, sèra sè abhuko' sapona Kanjeng Nabbhi. Sayyidina Ali, omor bârâmpa kènto? Satengnga riwayat adhâbuwâghi omor 14. 14 taon. Ka' kamma remaja sè omor 14 taon? Sayyidina Ali omor 14 lambâ' la ajhuwâl nyabâna, abhuko' kennengnga Kanjeng Nabbhi, mon teppa' bâdâ rèng kafir, ètatta'. Allahumma sholli ala Muhammad. Omor 14 taon. Bâdâ lambâ' sahabat sè nyamana Usama ibn Zaid. Omor 16 taon èghâbây pamimpin perang, pasukan perang. Aèbuwân sahabat, bâdâ Abu Bakar, bâdâ Umar, sè mimpin sèra bi' Kanjeng Nabbhi èangka'. Na'-kana' ngodâ sèttong Usama ibn Zaid, omorra 16 taon. Dhâddhi, mon rèng Nagoan, omor 40 baru ka masjid, omor 40 baru ka pangajiân, omor 40 baru entar dâ' salawadhân, tellat. Tellat, Pak. Tapè tèmbhâng ta' entar, ghi' amowan entar. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè tellat. Kanjeng Nabbhi lambâ' adidik partama, dâ' jhât ngodâ dhân pamodâ kènto mangkana ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, masyarakat Panagoan, mator sakalangkong dâ' Kè Muhib Sohaibul Buraq, mator sakalangkong dâ' Kè Hafiz, mator sakalangkong dâ' para ulama ka'dinto, bisa mangayom pamodâ ka'dinto. Ghellâ' non. Ghellâ' non para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Coba, pasèra lambâ' è perang Badar sè matè'è Abu Jahal? Allahumma sholli ala Muhammad. Duwâ' na'-kana'. Sèttong omor 14 taon, sèttong omor 16 taon. Padâ nyama Mu'adz, penduduk Madinah, pemuda Madinah. Mu'adz ibn Amr ibn Jamuh. Sè nomer duwâ', Mu'adz ibn Afra. Nèka na'-kana' kènè' noro' dâ' perang Badar. Atanya kemma sè nyama Abu Jahal, èncangnga pèsona Kanjeng Nabbhi. Sareng sahabat Abdurrahman ibn Auf, waro Abu Jahal. Maju na'-kana' duwâ', neggu' peddhâng. Sèttongnga lonca' ka lè'èrra, sèttongnga ngellè' è bâbâna, ètanceppaghi peddhângnga sè duwâ', omor 14 bi' 16 taon. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka' kamma pamodâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Coba para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Umair ibn Waqqas, tarètan sahabat Sa'd ibn Waqqas. Ka'dinto neng perang Badar, omor 16 taon. Mènta noro' dâ' Kanjeng Nabbhi ta' èbâghi, pas nangès. Adhu, Kanjeng Nabbhi mon kaulâ ta' èpanoro', nangès. Akhèrra bi' Kanjeng Nabbhi èbâghi noro'. Umair ibn Sa'd sampè' tarètanna sè seppo. Narè'èn peddhâng, peddhâng, tao nèng neggu' peddhâng, tapè maju dâ' ka perang. Nèka pamodâ lambâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ajuwangaghin parjuwangan aghâma Islam. Dâ' pamodâ kabbhi. Para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Anèka sè èmaksod pamodâ. Coba para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Bâdâ rajâ lambâ'. Rajâ kènto dhâddhi pamimpin pasukan 250.000 pasukan. Nyambi parao lèbât tasè' sekitar 400 parao. Parao kapal jârâjâ. Pasèra kènto? Anèka sèttong na'-kana' ngodâ, omor 24 taon. 24 taon. Mimpin pasukan 250.000 pasukan. Dari Turki untuk memerdekakan, dari napa? Dari Mesir, dari Irak memerdekakan Turki. Turki ka'dinto para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, akhèrra bisa èmerdekakan bi' pamimpin omor 24 taon. Anèka lambâ' toman ècoba bi' Sayyidina Umar gagal. Bâdâ naghârâ kafir terro èpaislamma, ta' bisa. Sayyidina Umar toman nyajhâl. Para ulama, para auliya, rajâ bâ'-lambâ', toman nyajhâl. Akhèrra sè nyajhâl, è taon 1400, sekitar 400 bârâmpa ka'dinto, Masehi, jhâjhâl dâteng bâdâ na'-kana' nyamana sèra Muhammad Khan, Muhammad Khan bin Murad. Muhammad Khan bin Murad, omor 24 taon, mimpin pasukan 2.500 pasukan. Naè' kapal 400 kapal. Ngeppong dâ' sèttong naghârâ kafir ka'dinto, bârâmpa 53 arè. Saara dhubulân ngeppong. Akhèrra kobâsana sampè' samangkèn dhâddhi naghârâ Islam sè èkoca' naghârâ Turki. Omor bârâmpa? Omor 24 taon. Kanjeng Nabbhi molaè lambâ' adhâbu, "La tuftahanna al-Qustantiniyah." Bhâkal negeri Turki bhâkal èkobâsana bi' orèng Islam. Bhâkal èmaso'na pasukan Islam. "Wa ni'mal amiru amiruha, wa ni'mal jaisu dzalikal jais." Sè bisa ngollè naghârâ Kustantiniyah jiyâ, pamimpin palèng bhâghus è zamanna, bân pasukan palèng bhâghus è zamanna. Èkollè sèra Muhammad Khan ibn Murad, sè èkennal sareng Muhammad Al-Fatih. Pemuda Islam, omor 24 taon, la ampon ma-Islam aèbuwân orèng. Malar mandhâr, kaulâ bi' sampèyan ollèya barokana majlis sè bâdâ è ka'dinto. Amin. Allahumma. Ngèrèng sè nomer duwâ', Dhân kaulâ mator majlis remaja Panakwan sareng majlis ukhuwah fillah sè kadhâng jhughân bânnya' gabungan è ka'dinto tempat, sènga' majlis-majlis nga' ka'dinto sè èkoca' sowarghâ, Bu. Èkoca' sowarghâ ghellâ' kèya asompa, yâ. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu neng Qur'an, "Wa liman khafa maqama rabbihi jannatan." Èkaandi' orèng sè takwa dâ' ka Allah, sè atoro' parèntana Allah, andi' duwâ' sowarghâ. Bâdâ sabâgiyân ulama adhâbu, sowarghâ paghi' neng akhèrat, sowarghâ samangkèn sè è dhunnya. Ka'imma sowarghâ sè è dhunnya? Pangajiyân. Ka'imma sowarghâ sè è dhunnya? Majlis shalawat. Ka'imma sowarghâ sè è dhunnya? Masjid. Ka'imma sowarghâ sè è dhunnya? Majlis dzikir. Tempat-tempat perkumpulan ibadah ka'dinto sè aropa'aghi sowarghâ è dhunnya sè dhâddhi alamat bhâkal maghâmpang kaulâ bi' sampèyan paghi' maso' dâ' sowarghâna Allah, malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Mangkana sè marduwâ' matora na'-kana' dâ' ngodâdhân sè ampon andi' majlis, dhukungaghi dâ' po-seppona, ladhinaghi dâ' po-seppona, berri' bendera sè dâ' ngodâdhân ka'dinto, pasèra ketuana, pasèra sè dhâddhi sekretaris, pasèra bendaharana, karna merekalah sè ampon èambâ' sareng Allah, èambâ' sareng Kanjeng Nabbhi, èkabhângghâ sareng para ulama, malar mandhâr ollèya barokah sadhâjâna. Amin. Allahumma. Sè nomer tello', mon matoro' majlis-majlis nga' ka'dinto. Termasuk majlis malja, majlis ukhuwah fillah, bân samacemma. Sè manyebar tentang sè mokka' majlis-majlis èlmo, ghellâ' non. Adâ' parkara kènto sè molaè lambâ' sampè' samangkèn, sampè' paghi' è sowarghâ, èlanjuttaghi bi' Allah kecuali duwâ'. Matoro'a duwâ'. Napa sè partama? Kabin. Kabin nèka molaè lambâ' sabellum bâdâ manossa neng dhunnya. Nabbhi Adam neng sowarghâ lambâ' sabellum èpatoron ka dhunnya, sareng Ibu Hawa, sareng rajina ka'dinto, bhunten tapa' alur-ghellur apolong, langsung akompol padâ bi' kerbhu, bhunten. Lakè' binè' ta' ollè along-polong padâ bi' ajâm, padâ bi' sapè, sadhâjâ kodhu lèbât parkabinan. Lambâ', sabellum bâdâ manossa neng dhunnya, ghi' adâ' bhâjâng, ghi' adâ' parènta pasa, ghi' adâ' parènta sarè'at, kabin la èlaksana'aghi sareng Allah. Nabbhi Adam lambâ' sampon èparèngè rèng binè' sareng Allah, Ibu Hawa. Sanyeddhingnga Nabbhi Adam èsentak bi' Allah, "Mah ya Adam, inna alaika mahraha." Jhâ' dhi-seddhing, Adam. Ajâ rèng binè' bânnè mahramma kakè, kakè kodhu majâr è sowarghâ. Sowarghâ adâ' bhâjâng, adâ' pasa, adâ' sarè'at, adâ' paraturan, tapè kabin pagghun èlanjuttaghi sareng Allah. Sampon manossa dâpa' ka dhunnya, sadhâjâ para ambiya, Nabbhi Adam sampè' Kanjeng Nabbhi, dâ' ommaddhâ awâjibbhâghi parkabin. Sampon matè kaulâ bi' sampèyan, Pa'. Manossa sampon matè kabbhi, dâpa' dâ' ka alam kobhur, alam sowarghâ, paghi' bâdâ kabin. Paghi' dhâbuna para ulama, bâdâ konjhângan paghi'. Allahumma sholli ala Muhammad. È sowarghâ bâdâ konjhângan parkabinan. Pagghun lanjut parkabinan. Pasèra sè akabin è sowarghâ paghi'? Rèng Islam lakè' sè matè lancèng, salamet maso' sowarghâ. Rèng binè' paraban, matè paraban, salamet maso' sowarghâ, paghi' ollè abhâkalan è sowarghâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana kabin nèka molaè lambâ' sabellum bâdâ manossa è dhunnya. La èlaksana'aghi bi' Allah. Sampon manossa è dhunnya, èlaksana'aghi bi' Allah. Sampè' paghi' dâ' sowarghâ, èlaksana'aghi sareng Allah. Padâ bi' parkabinan napa, Pa'? Majlis pangaji, majlis rutinan, madrasah, pesantren, pangajiân, bân samacemma. Majlis-majlis nga' ka'dinto, molaè lambâ' sampè' samangkèn, sampè' paghi' è sowarghâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ'. Pasèra lambâ' para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi? Nabbhi Adam alaihissalam. Nabbhi Adam sabellum èpakalowar ka dhunnya bi' Allah, ètes sareng malaèkat, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètes. Ternyata sè juara kelas, ternyata sè dhâddhi bintang pelajar Nabbhi Adam. Lebbi alim tèmbhâng malaèkat, lebbi pènter tèmbhâng malaèkat. Onèng, Nabbhi Adam san molja lèbât èlmona, ètandhu bi' malaèkat, èosong bi' malaèkat, padâ bi' mantan anyar, alènglèng langngè' sè pètto' nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Èlmo la kala kamoljâ'ân, bahkan lambâ' sabellum bâdâ manossa neng dhunnya. Sampon dâpa' ka dhunnya, panjhennengngan nyaksè'è kabbhi. Kaulâ bi' sampèyan sapangkat bânnè ulama, nèka para ulama. Onèng moljâna para ulama. Ghâlânon-ghâlânon, sèttong pangkat sè ta' bisa èghâbây, èènjhâm ghi' pangkat èlmo nèka. Sampèyan terro dhâddhiyâ polisi gadhungan, la ngènjhâm kalambhi polisi gadhungan. Èngghi, la ngènjhâm, la entar ka Jhâbâ, sanggup polisi sampèyan. Tapè mon èlmo, ngènjhâmma ka sè. Tanya'aghi hokom sakalè la ghugghu. Tanya'aghi hokom du kalè ta' bisa ajâwâb. Mangkana èlmo pangkat istimewa. Ta' bisa èènjhâm sareng orèng laèn, laèn bi' pangkat laèn. Sampèyan terro dhâddhiyâ orèng soghi, la entar ka tatangghâna, ka tarètanna sè sorbhâjâ soghi, la ngènep samalem. Padâ, Pa'. Tèdung è kasor orèng soghi, nompa' motor orèng soghi, la padâ rassana. Bisa èènjhâm, bisa èampongè pangkat-pangkat sè laèn, tapè pangkat èlmo ta' bisa. Ta' bisa ajâwâb, ta' bisa dâpa' pangkat èlmo, kacobâli orèng sè èparèngè èlmo sareng Allah. Pangkat ulama, kacobâli orèng sè andi' pangkat èlmo dâri Allah. Sapangkat kaulâ bi' sampèyan bânnè ulama, sapangkat kaulâ bi' sampèyan orèng awam biyasa, namong malar mandhâr ollè barokana para ulama. Amin. Allahumma. Paghi' sampon neng alam kobhur, bâdâ èlmo. Ghi' buruwân Isra. Ponapa lo' mèreng carètana neng Isra? Kanjeng Nabbhi san para' dâpa' dâ' Masjidil Aqsa, mangghi taman rajâ. Taman rajâ. On, ternyata bâdâ orèng lakè' tèngghi. Bân èsedding bânnya' na'-kana' kènè'. Kanjeng Nabbhi maraksana dâ' Malaèkat Jibril, "Man hadha ya Jibril, wa man haula?" Pasèra rèng lakè' kènto' Malaèkat Jibril, bân pasèra na'-kana' kènè' sè abhung-ghribbhung è sedding ka'dinto? Sareng Malaèkat Jibril èdhâbuwâghi, "Hadha abuka Ibrahimul Khalil alaihissalam." Nèka Nabbhi Ibrahim, Kanjeng Nabbhi. Bân na'-kana' kènè' sè bânnya' kènto, atfalul mu'minin alladzina matu qablal bulugh. Anèka na'-kana' bhâjing, na'-kana' bhâji' sè matè, ana'-ana' orèng Islam bhâji' matè ghi' ta' bân. Na'-kana' kènè'. Dâpa' ka akhèrat, èsabâ' ka'imma sareng Allah, èsabâ' neng alam kobhur, èpassra'aghi dâ' Nabbhi Ibrahim. Alako napa ka'issa? Èajhâri sareng Nabbhi Ibrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Pasèra panjhennengngan sè andi' pottra matè bhâji', anèka lo' terlantar neng alam kobhur. Allah nyèyappaghi madrasah è ka'dissa'. Allah nyèyappaghi ustad è ka'dissa'. Allah nyèyappaghi majlis ta'lim è ka'dissa' onto' ji'-bhâji' sè ta' sempat maso' madrasah è palagguwân, matè ghi' kènè', èpassra'aghi dâ' ustad sè palèng moljâ. Pasèra? Nabbhi Ibrahim alaihissalam. Kanjeng Nabbhi adhâbu sèttong hadis, "Na'-kana' kènè', na'-ana' tang ommat sè matè kènè', èpassra'aghi sareng Allah dâ' Nabbhi Ibrahim bân rajina Siti Sarah, èdidik sareng mereka berdua, èdidik sareng Nabbhi Ibrahim, bân paghi' neng Padang Mahsyar bhâkal èpabâliyâ dâ' rèng seppona masing-masing." Sampon dâpa' neng Padang Mahsyar, bânnya' bhâji' ghi' cekka' bi' bujâlâ. Ghi' cekka' bi' talèna bujâlâ. Nangès, "Pangèran, dân kaulâ ta' endâ' maso' sowarghâ, dân kaulâ ta' èpapolong bi' emma', ta' èpapolong bi' embu', bi' ajunan èpasèdhâ ghi' kènè'. Kaulâ ta' maso' dâ' sowarghâ kacobâli abhâreng emma' bân embu'." Bi' Allah, na'-kana' nè'-kènè' sè bânnya' ka'dinto èpakon nyebbhâr dâ' Padang Mahsyar, sarè emma' kakè, sarè embu' kakè, nyolosor kabbhi, nyambi aèng, nyambi sap-osap dâri sowarghâ. Emma', embu', orèng mènta aèng ta' èberri', arè andi' emma', arè andi' tang embu', arè andi' tang emma', sampè' atemmo, èènomè, pas ètegghu' tanang emma', ètegghu' tanang embu', èrèt sampè' dâ' kalabângnga sowarghâ, malar mandhâr teppa'a dâ' tarètan sè ghâdhuwân na' poto, pottra-pottra sè dhâggi' kènè'. Amin, Allahumma. Èlmo ghi' berlanjut makin alam kobhur. Padahal na'-kana' kènè' la mostè salamet sowarghâ. Tapè dâri pentingnga èlmo, na'-kana' kènè' sè matè ghi' kènè' sareng Allah pakon ajhârin syahadat dâ' Nabbhi Ibrahim. Pakon ajhârin rukun Islam dâ' Nabbhi Ibrahim. Pakon ajhârin rukun iman dâ' Nabbhi Ibrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Anèka èlmo, èlmo bân parkabinan. Sabellum bâdâ kaodi'ân dhunnya, sampon bâdâ kaodi'ân dhunnya, bahkan sampè' paghi' dâ' akhèrat. Bahkan bânnya' kabhâr dâri para sahabat, ma' ulama paghi' neng sowarghâ, pagghun nyarè santrèna, nyarè alumnina, nyarè tatangghâna, nyarè masyarakat lambâ' sè ampon nyemma' dâ' para ulama. Pakon tolong kabbhi, pakon angkès kabbhi, pakon ajhâk kabbhi maso' bhâreng, sakalèyan aghi' malar mandhâr, teppa'a dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Kanapa bhunga panjhennengngan, majlis ta'lim, majlis shalawat, majlis dzikir, bân samacemma ghâlânon. Ghi' ta' dâpa' rè sapora kaadâ' bi' Allah. Nèka istimewana majlis ta'lim, majlis ilmu, pangajiân. Ca'èpon bâdâ rutinan neng Man Hafiz, neng Ki Hafiz ka'dinto. Neng majlis Ki Hafiz remaja bân samacemma ka'dinto bâdâ rutinan sènga'. Entar. Ghi' ta' dâpa' rè sapora kaadâ'. Ghâlânon, tong. Mar duwâ', bân ngèdhing èlmo è pangajiân, sèttong èlmo nèka anilai bhâjâng 1000 raka'at. Bhâjâng 1000 raka'at sèttong. Ghellâ' dâri Kè Yoyo bârâmpa èlmo sè èpèrèng bi' kaulâ bi' sampèyan. Kènto ghân lèma' bhâi, sampèyan kèng coma abhândhâ mèrengngaghi andi' ghânjhârân solat sonnat 5000 raka'at. Lah, nonton bisa asolat 5000 raka'at. Lah, nonton terros sampè' matè masih ta' bisa. Tapè entar ka pangajiân. Nèka mon lèma', mon ennem, mon pètto', mon 10 èlmo sè èkèdhing, ghân èkèdhing, afal ta' afal, nomer 1000 dhâggi'. Ètoro' ta' ètoro', urusan budi. Sè pentèng ghân ngèdhing sèttong èlmo è majlis pangajiân, khairun min alfi rak'ah. Dhâbuna Imam Syafi'i, dhâbuna Imam Abu Hurairah, bân dhâbuna Imam Malik, khairun min alfi rak'ah. Bâdâ riwayat kènto hadis Kanjeng Nabbhi, lebbi bhâghus ètèmbhâng 1000 raka'at, malar mandhâr èkollèya dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Pon, sèttong majlis pangajiân, samangkèn pangajiân sèttong. Anèka para bu anilai rempa' paghi' maberrâ' dâ' tèmbhângan amal, padâ bi' berrâ'na aèng sè tasè'. Berrâ'na aèng tasè' sadhunnya. Bârâmpa, ghân hadir sèttong mon lagghu' polè, berarti sampèyan tèmbhângan amal bhâghus, ghân hadir ka pangajiân sèttong, ngartè ta' ngartè. Ètoro' ta' ètoro' ghân dâteng saos, anèka padâ bi' maberrâ' tèmbhângan amal bhâghus, paghi' neng arè kèyamat, saberrâ'na aèng tasè' sadhunnya, malar mandhâr èkollèya dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Pon, para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mon mèrengngaghi majlis ta'lim sèttong, anèka lebbi bhâghus ètèmbhâng ibâdâ 60 taon. Abu Hurairah adhâbu, "Majlisu alimin wahid khairun min ibadati sittina sanah." Majlis sèttong orèng alèm anèka lebbi bhâghus ètèmbhâng ibâdâ 60 taon. Mon sè apidato duwâ', berarti 120 ta. Mon sè apidato tello', berarti 180 ta. Ibâdâ ètarèma 180 taon. Allahumma sholli ala Muhammad. Karna ngèrèng kaulâ bi' sampèyan mon bâdâ pangajiân, sajân bânnya' sè apidato, jhâ' ngo'-ngo'an. Sajân bânnya' sè apidato, anèka sajân rajâ ghânjhârân, malar mandhâr èkollèya dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, anèka pan-bârâmpan sè èpatoro' dân kaulâ. Sè partama matoro' bulân Sya'ban, sè nomer duwâ' matoro' na'-kana' dhâk-ngodâdhân, dhukungngaghi, ayomaghi, terros bhântowaghi sareng